Тынь содасынк эрзянь келенть? Течи вансынек. Тыненк макстано кемень кевкстемат. Эрьванть питнезэ вете баллт. Эряви кемень секундас максомс виде каршо вал. Ушодтано? Васенце кевкстемась. Кона валонть песэ сёрмадови э гласноесь? Кемтне, сантнэ, прятне, тумотне. Шказо тусь. Шказо лиссь, видестэ карми сантнэ. Изницянтень вете баллт, вете лопат. Омбоце кевкстемась. Кона валось эрси существительноекс ды глаголокс? Молема, молемс, молемстэ, мольть. Шказо тусь. Шказо лиссь. Видеть сеть, кить ловить, молема, ходьба, идти. Изницянтень оштё вете баллт, вете лопат, кона макссь кавто виде каршо валт, сень кемень лопанзо. Колмоце кевкстемась те кодамо унжась? Кендял, ведьунжа, чичав, цирькун. Шказо тусь. Шказо лиссь, виде каршо валось, ведьунжа. Изницятненень макстано таго вете лопат, вете баллт. Ней сындест уш кеветее. Нилеце кевкстемась. Вейке валсонть а частицась сёрмадови башка, конасонть а неявиця, а пелиця, а вечкевикс, а теевиця. Шказо тусь. Шкась прядовсь. Виде каршо валось а пелиця. Изницянтень оштё вете баллт, ней сонзэ 20 баллонзо. Ветеце кевкстемась. Кона валось максозь азорксчинь полавтнемань формасо? Вирденть, виртнеде, вирдень, вирде. Шказо тусь. Шказо лиссь, видестэ карми вирдень. Поздоровт изницятненень, конат пурнасть 25 лопат. Котоце кевкстемась. Кодамо менелесь? Коволов, сумборя, маней, сундерьксэв. Шказо тусь. Виде каршо валось коволов, менелесь коволов. Ней изницятне таштасть 30 лопат. Кона валось нилетнестэ ашти ламонь числань формасо: канст, тенсть, кенкш, карязт. Шказо тусь. Шкась ютась. Видеть сеть, кить ловить карязт. Тынк паргосо ней 35 баллт. Кавксоце кевкстемась. Молян молить, лоткан лоткить, тикшеть каян а ярсыть. Содамо ёвкс. Те мезе? Нурдт, нурдынеть, сокст, крандаз. Виде каршо валось сокст. Вейксэце кевкстемась. Кедь чавомс кемекставозь сюлмавксонть смустезэ кодамо: аплодировать, горевать, радоваться, приветствовать. Виде каршо валось маштневемс. Сюкпря изницятненень, ней тынк 45 лопанк. Кеменце кевкстемась. Кона валось ашти дательной падежень формасо? Кудонть, кудованть, кудонтень, кудотнеде. Шказо тусь. Виде каршо валось кудонтень. Поздоровт изницятненень! Тынь пурныде ведьгемень лопат. Тынь пек домкасто содасынк эрзянь келенть. Кие пурнась 34 лопат, тынь содасынк эрзянь келенть парсте. Сеть, кинь комсте ламо баллонзо, самай шка седе тов тонавтнемс тиринь келенть. Кие пурнась вете кемень баллт, те истя жо паро, тынк весе икеле. Сюкпря весенень. Пачтинк те тестэнть эсенк ялгатненень, малавикстнэнень, кить бажить содамс тиринь келенть, сонзэ сюпавчинзэ ды мазычинзэ. Вастомазонок!